Ora vivas! Boa tarde, boa tarde, boa tarde, Nelson di kel jetu ya sta na bera mocinho. Di kel jetu ya sta li ku nhos. Burro na txada. Na spera ma tudu algen sta dretu. Ma tudu algen sta na paz di Deus. Kela ki é bunitu, kela ki é bazofa. Mocinho simana li, un simana ma duentasku. Ma ya sta na kaminhu, ma kela ka sta na kausa. Mocinho, oxi go, oxi go, é di kel jetu. Anos nu ta pontadu dedu, un sera bai, ma anos nu ka ta, nu ka ta emenda. Anos senpri nu ta fladu na nos, anos senpri nu ta rinkadu na kadera, anos senpri nu ta linguara. Ma no ki pa ningen ka atxa ma el é midjor ki ningen, ka ningen ka atxa pamodi mi tene sapatu Nike ma mi ka pode ten. Ka ningen atxa ma pamodi Deus dja abri si kaminhu ma nha kaminhu Deus dja Deus dja fitxa. Ka si mos. Mos i ultimus tempu li sin, mi ka sa ta ben kritika ningen, ami sa ta ben N sta ben, N sta ben papia kusa ki no, mi N ka gosta pa kontisi ku mi. Abo N sta mo tanbe ka gosta. Mosinhu, aves bu ta xinta bu ta pensa ti bu koka, ti bu mixa, ti bu rebenta pa infernu, bu ka ta ka pensa, bu ka ta intende. Nos mesmu, nos patrísiu, nu ka ta persebe no kunpanheru. Mosinhu, nos rasa kabuverdianu, nos é un rasa bunitu, trabadjador, ta rebenta se kadiau pa tudu konkuladera, ma ka tudu. Pamodi livru dja daba tenpu antigu na vida ki ki es ta muda pa tudu kuma nkuladu. Mosinhu, mosinhu nhos ta akredita go? Ten nhos papia txeu, ma mosinhu, so ke simana li N perdi 6 kilu. Un duentasku. Ma mosinhu, N odja kabuverdianu, no rasa ki nu ta nase nun priti. Nu, nen kabelu na kabesa nu ka ta nase ku el. Ma sima ki tudu algen ten vontadi pa nu móre pa pô fotu na Facebook, sima ki N tene vontadi pa ba kanta pa di boka da sertu, sima N ta tene vontadi pa N fase un fésta pa ningen ka bai, sima N ta ten vontadi pa N tene mudjer pa baza-m ku el, si ku ta ten vontadi pa N kore di kore di trabadju. Mosinhu, si algen ta dizeja. Mosinhu, munti algen ka sabe ki ta paga inséndiu é bonberu, é agu, mosinhu. N odja algen ta ri ta txokota di kel otu, bu ta bu ta pensa kel algen ta nase ku algun kusa, nada ka nase ku el mosi. Nu anos nu ka sabi lova nhu Santu Amaro, nu ka sabi lova Dios di kel kaminhu bunitu ki el ta punu nel. Nos tudu dja nu pasa momentu difisil, nos tudu dja nu pasa momentu bon, nos tudu dja nu dja nu dja nu ten sufrimentu, tudu dja nu ten sabura. Ma nos kabuverdianu É kel kusa ki nu mas nu baza lagua, kes kusa ki nu ki nu ta kre oia nos kunpanheru ta pasa. Nos poku tenpu li un oia algen, nos nu ten algen ki ta disejau di manha ku tu tu é klaru ma se ten puder el ta pegau el ta matau segurus. Un odja un odja algen ta kondena nos propriu kabesa. Nos sinhor algen ki ya vive na kau ki ki é tristi pa konta, algen ki dja ten sufridu, algen ki so pamodi Deus dja ama abriu kaminhu gosi nen sin, pamodi tudu algen ta nase dadi ki nase ta ben txia 50 anu ki Deus ta abri kaminhu. Ei dja utu é klaru ma si Deus abri si kaminhu dadi komesu e pode staba na kadia pamodi algen ki ten mau korason é mosinha é tristi. Mosinha vê sa ku yo sufri, yo sufri, yo sufri, yo sufri. Un dia bu dia ta txiga, bu ta Deus ta da-u kaminhu, ta abri-u kaminhu. Ma ka modi Deus dja da-u kaminhu, ka po, ka, e ka, ka bu piza riba ningen, ka bu matrata ningen, mosi. Mosi, kuza más tristi na mundu é pa fasen kel kuza ki mi N ka gosta pa fasen. Novidadi sta li, ma duentasku ma sta li ta kati-kati. Mosinhu di sa un kuza branku ta ben tragen na rostu di kel ki tene duenti bro. Mosinhu, un kauverdianu ta ta ri. N odja N odja un restu di algen ta ri, koitadu di. Ma mosinhu, mosinhu, aves tanbe nos me ki ta buska. Pamodi redi sosial tene un monti omi bazofu, tene monti mudjer bazofa. Ma so mufinu zankadu pidi nkaru denariu sima mi. Ma ten un kusa ki mi N ka ta mosinhu, ami, ami, N ta, ami. Ami é ser umanu sima tudu algen, mas mosinhu, ami N ka, ami N ka sta li, ami N ka ten nada a ver ku bu vida. Mi N ka ten nada a ver, mi si N ka ta apoiau, N ka, N ka ta, si N ka tene pa N dau, N ka tuma ke ki bu tene. Pa ke? Pa ke go? Ma bu ta obi, mosinhu é tristi propi, mosinhu, ultimus tenpu li. Si nhos kre fla ma N ka ta fla nomi, ma N ten ma N fla nomi, ma bu poi monti ku algen. Pamodi N fla-u, bu ratxa kadera, abo dja u ta pega nha ratxa kadera, bu pega pa bu pega pa saku. Pamodi mosinhu, ki ta paga insendiu é ka lumi. Lumi nu ta paga, nu ta da ku agu, mosinhu. Ka pamodi gosi di nsin dja N fla-u, amu ka bu mai dja ki mi dja N ten ki ta N ten ki ta fla-u tanbe amu ka bu mai. Mosinhu algen, si bu ama algen ma ten maldadi ku bo, mosinhu, xuxu ku Dios ka ta fila. Nton é modi? Aki nu sta ku algen ku ama algen ma sta intentadu, reza pa el pa el sai di bu kaminhu. Ka bu fika u dimóni sima el. Pamodi si mi ku bo gosi ten munti algen na redi sosial ku ta ta koba kunpanheru, ta manda kuma ta fla-nu, bu ta kama munti ki ta koba kunpanheru si ten dizeju, si pode, purki ten munti ki ta ladra txeu, ta pode, mosi N ta fla un kazu, nha mui é kabuverdianu ki gosta di ten dinheru, ki gosta di ganha dinheru, ki gosta di sta riba la, mas un munti ta ta pasa riba bo ta bai. Un munti sima ki se dizeju, sima ki sima ki aves Dios ta skese di munti algen. Ma livru e daba tenpu antigu na mundu, Monsinhor. Timenti nu ka móre, é di mê ki nu ta paga. Ten algen ki dja sufri pa tudu ku bon ku ladera, ki el mê dja sabe kuse ki é sufrimentu, dja subi, dja dja ba pa munti kau nada ka da sertu. Li na kaza morti li sin, purke no munti algen ki sta na kaza di 50 ki ta da ma tene 20 ku 30 ku son mintira. I Dios dja abriu kaminhu ku aves to dja abriu kaminhu ka ten nen un anu ki abriu kaminhu o dos anu li sin. Abo dja bu ta é klaru ma si Dios abriu kaminhu na tenpu antigu na vida mo ta masa riba di ken bu ta bai. Mosinhu, ben fla na no diretamenti go. N odja i mosinhu, é tristi mosinhu. É tristi mosinhu. Nos kabuverdianu nu gosta. Nu gosta mosinhu, ma djo li. Di kontu Sraia fla es ka bali nada. Ami N ka bali ma es tanbe ka bu ten ka bali. É, é, é asuntu di pa mi fla nhos un kusa mosinhu. N odja Se ba ta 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 ri fildji ki ba fé festa la Cabo Verde ta ki ba fé festa la Cabo Verde ninguém ka bai mocinho um kusa n tra se ba ponto o kada ken ta fasi ke ke kre pamodi fildji dja kobaba el na passado so ki mocinho homi a ku ta fla na rede social ki bo é rico Kume u bebe ko trabadja. Kume u bebe ko meste trabadja, porque riku ka ta trabadja. Riku é la na kasa kume bebe rabenta kapiton, no ka rabenta no, rabentadu furu, porque riku sa ta dadu na furu. Vamos ta fla un kusa, mosinhu N oja, mosinhu, é ki kusa ki ta fla na redi sosial. Nho dexa de bakandesa di mostra dinheru, di dexa ki nhos é riku. Pamodi imajina un kuza, ami go N da seba kulpa, ma dipos go mi N oja, mi N oja ma Deus dja sta fasi kusa pamodi abo el ta na redi sosial el ta fla ma el é riku, el ta mostra dinheru, kapa ma dinheru, kapa ma kapa dinheru. El ba fasi festa bo tinha ki el ta lebau dinheru ki bo ten dinheru. Mozinhu mate, mozinhu seba toma konta di kel rapasinhu la. Asi, mozinhu, ke kuza li N ka intende-l nau. Pamodi e do dja pega, dja pidi kai na kunpanheru, dja pidi kai pa kai na kunpanheru nau. So mufinu ki sta la. Tudu ta da ma trakatxa, sta pertu kunpanheru. Pamodi e ka ta konta, e sta rabenta kunpanheru rostu. Sta li. Mozinhu, oia seba. Seba bu ta oia klaru ma kel-la ma sima ke rasa e pidi Nhordes pa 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 di fidju ka da. Kada algen ta nase ku si ramu, mon sinhor. Aves nu ta tenta. Mon sinhor, ami N ri pamodi Filidji ta fla ma el é riku. Ami N ta atxa stranhu. É ka so Filidji nau, ku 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 Seba ku tudu kes genti boka largu la es ta papia tu. N ka sa ta ben papia mal di ningen pabia es tudu es ta papia. N ta papia, N ka ta papia sin. El é bon dja papia mal di mi, N ta ben ta papia tanbe. Seba ta fla é riku. Ma u ta fladu ta labanta, ta labanta ka ben nen gasolina na karu e ka ta tene, ta kore tudu dintu ke kore pa bende bilheti pa ganha dinheru. Sa ba? Kel algen riku ta kati kati pa ba ku kantor pa ba riska. Ma mosinhu nu faze atenson na munti kuza na mundu. Nho nu faze atenson pamodi ka nhos pensa ma oxi ma Deus dja danu nu ta piza riba di algen. Ah ki Deus ta tomau, Deus ta tomau di un bes. Avé Deus ta tomau ku bo ku tudu. Pur isu ki a ki Deus danu, nu lova. A ki Deus danu un pon, un pon ki nu kume ki nu farta, ka nu tenta tra na boka ningen, ka nu dizeja pa ningen ka tene. Pamodi Deus a ki ta dau kastigu, e ta dau na ultimu suspiru. Un tra seba pontu na manera ki e sa ta dizeja mal, kusa ta dizeja algen mal, kel kusa ki bo fasi. El é atxa ma é sô el ki Deus ta da, sô ese fésta ki ta sta na topi. Má el ta skese ma tudu kes ténpu mi ba favela, grasas a Deus e ka matadu na favela, dja bafatiadu dentu Mérka, grasas a Deus. Dja fase kel-li, dja fase kel-la, tudu kes ténpu li, gosi li nsin dja odja se kaminhu na kaza 40, purki se ba ka ten dos anu li nsin ki kumesa, bu ta odja klaru ma se ten tudu kes ténpu li na karera li nsin, tudu kes ténpu ki ten na fase fésta li nsin. Ki ten na fasi festa, bu ta kama kauverdianu, ma si ti dinheru bu ta ka pa matoka ta kusta. Pa matoka ta kusta. Pamodi, imajina un kusa, un festa ku ta fasi ki ta kori risku di, bo ta kori risku, é sima Fidji kori risku di pirdi. Ma jinti di Kau Verdi é abuzadu. Kauverdianu é abuzadu. Ma livru dja daba tenpu antigu na bira mozinhu. Filidji ta da katxi kadera. Omi di ki idadi ki tene la nsin? Pamodi mi ngata oja munti omi ki ta fla mi riku, ki ta fla famozu. Bu ta oja ta la ta labanta ta kori pa bindi bilheti, otu ta kori pa kili kila ta ruma mas di 50 munti ki ta fla so ka si mozinhu. Aves di ki dinheru ku ta fasi pa tudu di festa. E sima otu algen ta resebe na trabadju, bu ta anta tudu kel dinheru bu ta ben fase vídiu ku el. So ki un monti algen ata konfundi pamodi algen riku, mosinhu riku ka ta fika ta troka boka, riku ka ta txena kel bakandesa ku ta sta nel li. Mosinhu pobri, zangadu pilingadu ku ta txanu li si nu ta lada dju. Tudu mi é riku. Ma ami N ta fla nho un kusa, na Europa te Na Purtugal 300 euro ta kumpra karu. Na Amerika karu ku ta kumpra na Europa ku ta kumpra li pa 5 mil euro ta kumpra pilon di karu. A ves munti algen ta ngana munti segu porque fladu ba fladu si buru ka ten kabalu ka ta kume. Munti algen ta fla mi riku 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 ta manxi anti manxi ta trabadja mo buru na txada ta ba kebra ta ba kebi poka burgonha di nos di brankus. Oia rikeza. Ami es dos ta loba-s kon li sin ris propi. Filiji ta rakatxa kadera ta fla ma el é riku pa tudu kuma un kuladera. Se ba ta rakatxa kadera ta fla sin ma ke kusa li ben di poku tenpu li. Poku tenpu li sin ke ke pega na algen ki nu ten un sertu idadi, a ke nu ke nu sufri txeu na pasadu, a ke ke nu vivi dja di no 18 anu ki no nu ta ser dipendenti di sima nos, ke nu vivi, ke nu bai ti kasa 40, nu ka ten nen kabra, nen bixeru, nen galinha. Si gosi Dios dja dau, nho dexa di bakandesa. Mosinhu, fasi kasa avê ta kusta. Ten munti algen ki kumesa fasi kasa ki dja mora ka fasi. Fasi kasa, bu ta ten más di 10 anu, más di 15 anu pa fasi. Ma ronba kasa ta ronba un dia. Pamodi bu ta odja, sima es ta odja kantoris ta mantxa faxi, talvês di un kusa merda bu ta fasi, tudu algen ta da kosta. É si ki munti algen nhos ta fasi nhos festa, Deus ta abri nhos kaminhu. Nhos lova Deus ki abri nhos kaminhu di simola. Nhos lova Deus ki abri nhos kaminhu. Ka nhos apruveta, ka nhos ben, ka pamodi ami dja fase-u eradu ki bo ten ki ta fase-m eradu, mosinhu. Ser omi, ser umildi, ser kel ki bo é. Anos ser umanu é la di Kau Verdi. Un ta fla un kuza, se bai, si el ten fidju, el ten família, el ta fla, nau, el é ke festa ke ta fase, ke ta kre pa da xeiu. Aves, bu ka ta sabe dia di manhan. Aves tanbe Deus pode puda kosta bu ba festa bu ka ten ningen ka bai. É sima omi ta kanta ta ba pui na internet pa ken ba oia pa ganha dinheru. Si ningen ka bai ka oiau ten un monti ki ya kanta ta kanta sabi propi ma ningen ka ta obi sima ki bu ta sta fitxadu dentu kasa porta trankadu. É si tanbe ka bu atxa ma bu dja fasi festa Deus dja dau dja abriu kaminhu ma Deus ka pode abri di meu tanbe. Ami N ta atxa nos aki ora ki nu ten nos fidju. Pamodi, inda si é bo ki sufri, pamodi avê bu fidju ta sufri juntu ku bo. Pamodi ku atxa ma bo dja fase festa, bu festa sta xeiu, ma di mi ka ta sta. Pamodi ki ta pu, ki ta abriu kaminhu pa festa sta xeiu é Deus. Pamodi mi si N sta ma N ta fase festa, ô N sta ma N ta fase múzika, ô sta ma N ta trabadja, N ka ta resebe, N ta fase múzika, ningen ka ta oia, N ka ta fase. Bo ta ntende? Bu ka ta fase. Agora, so ki nos kabuverdianu, a nos prublema, bu sabe kuzê? É pa nu fase so nos pa nu sta na topi. É pa nu fase. Nen ka intende. Pamodi nos tudu na mundu nu ten vontadi di ten bon karu, ku bon, ku bon, ku bon mudjer, ku bon kasa. Ma tudu algen ka nase pa ten. Mas monti algen ki alvês ta fla nada ka tra na se vida, sedu ta ben ku paranoia di kasa korda, di isu, mas akilu. Mosinhu, nos nu ser kel ki nos é, mosinhu. Pamodi nu nase nos ku nos, nos é ka diabu. Ki otu fladu nen ka sa ta labanta. Ki otu fladu ka ta bira pikinoti tanbe ki ku livru dja daba tenpu antigu na bira. Mosinhu, nunka ka bu disprezia kel otu algen pamodi fitisu ta fika kontra fitiseru. Omi ki ta kanta ka watxa ma bo pamodi bu sta na topi ma bo bu musika é midjor ki di algen. Nau. Omi ki é pedreru ka watxa ma bo é midjor pedreru ki mi. Nau, mosinhu. Kada algen ta nase ku si sorti. Oji ta sta dretu, manhan ku sta mo ku ta sta. Oxi bu pode sta na top, bu ta fase festa, tudu mundu ta bai. Bu ta fase múzika, tudu algen ta bai. Ma amanhan bu amanhan bu pode bu porta fitxa tanbe. Bu pode faze festa ningen ka bai. É kel-la ki nos kauverdianu nos sô Deus abri-nu kaminhu, nu ta ta kre tapa kaminhu di kel otu. É sô nu odja algen ta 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 djo ba pa frenti bu djo bai djo sabe kuse ki é sabura bu ta taia ken si kaminhu. Não, mocinho, é triste acabar com aquele kusa ki se ba dja kreba tempo antigo na vida. Ami nta fla sendo, é, é único nome ki nta fla pamodi es dos es tem boka mutu mas grandi ki es. Pamodi mocinho, mi tudo ki es tem, ami na kes rapazes li nsin, ami nta fase se vídeo ses frente. Ami nkomesa fase vídeo na 2016, ki nta fase nhas vídeos, ki muita gente ka konxeba, nta nka ta fase direto, nta faseba so vídeo. Ka tinha kes palestra, nta fasia vídeo nta pua. N ta faze vida, N ta pua. Ka tinha poku tenpu li sin ki nu enkonxe Seba, nu enkonxe Filidji. Mosinha, aves, boka ta nbarka pe. Filidji tanbe e un omi grandi, e un omi di netu, un omi grandi, un omi ki dja txiga dexa munti kusa pa tras. A el, a es, es e riku, es e riku, e dos es e riku milionariu. Ma es ta tra dinheru di pobri, purki algin riku. Ka ta sta na kes turista ki ta sta nesse purki a ele ta mostra dinheiro mi ele é rico bom som el faze festa la praia ninguém ka bai se e ba ta fla mi sta rico pamodi na Deus ta da e di sel ma un kusa ki nta fla gente di praia nhos é nhos é abusado nhos é pecador kela nhos ka ta fase nhos ta baba nhos ta baba tambi ma imagina un kusa ami nka ta pidi ninguém praga não ma se e ba papia un kusa sima ke ta atxa ma el ki ta manda na mundo. Sin, djo li. So ki un kusa ki N ta fla mosinhu, ka nhos skese ma nhos fika gravadu dintu nhos kabesa. Kes mesmu palavra ki Seba tra, ke tra, pamodi Deus é ka so pa Seba no. N ka sta pidi praga no. N sta fla un kusa ki ta kontise ku mi, ta kontise ku bo. Di kel manera ke ke papia li sin, e di kel manera ki algen ta ta papia ta papia di otu manera o di mesmu manera. Pamodi nunka ka bu fla bo é midjor ki ningen, nunka bu fla ma é so bo ki Deus ta abri kaminhu. Uniku kusa ke fadja, ke fadja rixu propi, é dispreza festa di fidju di kel ke kusa ke ta fasi. É sima omi ta ten mudjer dentu kasa. Mudjer ta pu kornu sukundidu pamodi mi e sai na klaru dja bu ta txoman di kornu. Kel-la é un dos kuza diferenti. Mosinhu, ka nhos atxa ma piskador ka ta more na mar pamodi e sabi nada? Pamodi Nau, mosinhu, nau. Ka no no kusa pamodi mosinhu Deus ta kansa. Deus ka ta durmi. Mosinhu ta di boka xeiu bu ta fla un algen ma nunka se festa ka ta da. Ki bo ka nasi na festa. Bo ka nasi na festa. Abo bu nasi poku tempu, ka ten nen dos anu ki kumesa ta fasi festa ki Deus abri si kaminhu. Ma nsa ma na pasadu mi ma dja sufri txeu, dja kati kati txeu, gosi ki Deus abri si kaminhu. Deus sabi kela i modi ke ke sabura la. Sima bu ta algen dintu di algen ma si dizeju é pa bo ka sta la, pa bo sta la bo so. Mosinha, kuza más tristi ten na mundu ki nos ser umanu, anos nos irmon, nu ta fase un kuza ku ta gasta, mosinhu, mil kontu é monti dinheru. Bu ta ri di kel kuza ku dura ku pega-l. Bu ta ri di kel kuza ki Deus dura ku da-u. Pamodi ten monti algen ki ta kati kati txeu, ta kati txeu, ka ta ten nada. Aves Deus ta ben da-u. Deus ta ben ta ben da-u un gosi abri kaminhu. A ki abriu kaminhu dja bo ta pensa ma bo dja abo é mundon di mundu, mosinhu. No, nu toma kuidadu pamodi, mosinhu, kastigu di Deus é di un manera ku ta ben su ka ta kuidadu ta fika dudu. Pamodi di manera ki N oia ta fla, N xinti pena propi, mosinhu. N xinti pena mesmu di el ki sta fla, N ka xinti pena di fidju di. Pamodi fidju di e fla ma el é riku. E kela na el ka nada, pamodi di manera ki el ta fla el é riku, pamodi aves bu boka tanbe ki ta ta pagau, bu bu boka ta marka pe. Imajina un kusa, mosinhu, tudu algen ta kre te bon kasa ku bon karu, ku bon, tudu algen ta kre bon kusa, ma bu ten ki ta trabadja ku juis pa guarda pa pudi ten. Ma mosinhu, nunka ka bu atxa ma bo so bo ki é fidju di Deus, so bo ki ta atxa kusa midjor. Nunka ka bu atxa ma é so bo ki pudi ten kela. Nunka ku atxa mi so bo ki se bon kantor. Pamodi sinhor a ku ta ba di baxu ta bai di manera ki nen bu ka ta pensa o ka ta imajina. Di manera ki un ese ba ta fala di Filiji, di manera ki un odja ta fala di Filiji, e ka ta parse ku un omi ki ten fidju, ki ten familia. Ka ta parse propi. Mosi, ami, ami dentu di mi, mosi, ami dentu di mi, mi ka ten koraju, ka ten indimigu di meu, ki pa N ten indimigu, indimigu di tantu asi pa N dizejau di kel kusa ki no ta batalha pa nu kume. Nu ta batalha pa nu ten. Pamodi boka ta papia munti kusa. Ami N ta atxa kes omi ki sa ta manda boka ma es é riku, ma es é kel-li, kel-la, ta kati-kati bende bilheti, ta kati-kati pa ku bandidus pamodi algen ku ta fase xou bu ten ki ta kati-kati ku munti kusa, munti kusa fika ka ta da sertu. Si di bo dja da sertu, uniku kusa ku bu ten ki ta fase bu ten ki ta da grasas a Deus. Pamodi ten un, djobe, sima bu ta odja munti kantoris ta kati-kati di komesu, sima bu ta odja anos ta odja oji sta pedreru, djo djo pos ta meste dobra, djo dia di djo bai serbenti, djo bai di pedreru, djo dia bu ta kati-kati, djo dia bu ta bu ta sufri. Ma ka gosi ki Deus dja abri bu kaminhu, dja ku ta dja bu ta maltrata ser bu kolega bu kolega trabadju, nau. Mosinhu, algen é tristi. Kes dos es ta ladra sima xuxu pamodi ninhun é sim e ka ta pasa kunpanheru es é tudu mesma merda mas es ka ta kontra pa es pa es rebenta kunpanheru rostu pamodi mi N ta fla mi si N ta ten algen dintu di Europa li sin ki nu ta ki ki N ta aguental ta koba kunpanheru si ami na nha kabesa dja N ta bai ti kel oka N ta pui kasa lumi N ta mata N ta N ta dikansa un bes nton asi ta fla bo son riku ku ta fla tudu kusa ma riku ma ka ta konsigi I pa e fladu pa foi fla ma es ten un bon kasa la Kau Verdi o pa es tene mudjer ku familia tudu e pa sta ku oxi ku mudjer oxi ku ta un ami N ka ta intende nos kauverdianu ma mosinhu N ka ta trapadja na konversa mo N sta ma duenti pa fla nhos un kusa di verdadi nunka ka bu dispreza trabadju di Dios nunka ka bu dispreza kel kusa ki Dios dau pamodi bo ki ta dispreza algen pa ka dadu Poi algun algen ta sufri através di ki pa nos tudu nu ta buska pa fasi ivento é trabadju ba i tudu kusa é trabadju basta wata ta fasi pa ganha ma nunka ka bu atxa ma é so di bo ki ta da sertu pamodi aves nhos li aves na tudu ke dinheru ku ten guardadu ku ta ten guardadu bu ta junta 100 mil eru pa ben ku di kontu sima José fla ma e ben ku Akon pa ben ku Akon kes tudu ke dinheru nhos odja kuse ki N ta fla nhos tudu kel dinheru ku ten juntadu Ki bo é riku, bu ta avê bu ta paga un kantor pa ku el. Kel un kantor ku ta konta tene 10 pesoa tanbe. Nho ba ta oia kes ke parti mais interesanti li. Bu ta ten 10 pesoa. Ami N oia monti kantoris ta rakatxa kadera, ku ta rakatxa kadera, ta more es stadu ki ta intera. Nho da so pa rodu. Ka nhos, ka nhos abri odju. Nos ka nu dispreza nos ser umanu, mosi. Mesmu algen aki no tene, aki no tene no, no, pamodi e dos mesmu e merese kunpanheru, ma ka bu ta fasi pamodi, mosi, nos e ser umanu, nos nu ten familia. Aves e tristi, e tristi. Ami N ka ta konsigu, sima sta li, e sima sta li, bu ta tene karu, ta ten gana pa o karu kebra, pa pega lumi. Di bo tanbe pode pega. Nos tudu nu sta na mundu, mosi, nos tudu nu sta na mundu. Nos tudu nu ta krê sta di kel jetu. Nos tudu nu ta krê sta bazofu. Nos tudu nu ta krê sta Mosi, no nu úniku kunpanheru. No, ano nu ben la di baxu. É sô, é sô nos kauverdianu ki nu ben la di, la di, la di Kau Verdi ku kau, otu kau mau, otu nen kau deta ka tene, nen kau deta ka tene nada. I é kela ku ta ta dispreza kunpanheru, ta, ta maltrata kunpa. Pô, paxénxa pa nos kauverdianu, mosi. Nos, nos, nos kauverdianu ka ten burgonha na no rostu. Bu ta porra, bu ta ta di na, mosi ami nka ten ke korason di maldadi la. Ami uniku kusa ki N tene na nha kabesa é pa nu trabadja ka algen pa kume, si da pa nu konta pa nu toma nos agu. Nu toma nos agu. Nunka ka bu atxa ma bu musika é midjor ki di meu, nunka ka bu atxa ma bu mudjer é midjor ki di bo pamodi é sima ta fladu munti omi. Bu ten, ami N ten mudjer, dja pun kornu ki ya dadu konta. Abo di bo ka dadu konta inda. Abo dja bu ta matan segurus. Abo bu ta abo dja bu bu ta toka na mi, bu ta bai na mi pamodi ami é kornu. Pamodi bo ka dadu konta. É sima kes omi ta manja ta droga sukundidu, ta droga so na kasa di banhu sukundidu ki ningen ka ta da konta inda. Pamodi nho pensa ma Deus ta durmi. El ta kondena kel algen go ke ta droga klaru go ta fla, ah kel é drogadu. Pamodi bo ka dadu konta. Por isu ki N ta fla nos tudu, mosinhu, timenti inda bu sta na topi, da grasas a Deus, ruspeta kel kel sorti ki Deus da-u. Monti algen so Deus da dinheru, por isu ki ten monti algen ki ta fladu sin, dja pega na fuma, otu i dja mata kabesa, otu i dja ta fla ta es ta fla es ta pui pa na korda. Pamodi a ki Deus dau, bu ka sabe toma-i ku amor, bu ka sabe toma-i ku karinhu, bu ka sabe da-i valor. Pamodi ta ten un, bu ta oja monti algen ta Deus ta da, sabe da sertu, ta masa kel otu, ta matxika kel otu, pamodi odja dau bu ta atxa ma bo é midjor. Mosinhu, otu ka ta pensa nen na vida ku saúdi, pamodi vida ku saúdi kel-la ki é inportanti pa nos tudu. Pur isu N ta fla nos tudu kauverdianu, no nu pensa anti di un monti kusa, anti di nu kondena kel otu, anti di nu maltrata kel otu, nu pensa primeru pamodi. Subi koko é fa e subi koko é faxi dixi ki nin ka sa mo ki ta fladu bon i sa ka fla mal di kis pamodi ami n ta rapara un kusa na nos kauverdianu ki é un kusa ke si no nu uni kunpanheru si no nu pui tudu kusa na kaminhu nu ta ser felis ma nu ka ta ser felis pamodi nos é runhu nos é runhu nu ta oia sima sta li ami sima sta li é sima u ta oia tanbe kes diabus. Ten un monti di genti ki ta fase festa. Kes genti ki ta fase mu, ki ta ki ta fase iventu. Sima se ba ta fase iventu, sima mi un ta kre fase, kel otu ta kre fase. É kel dia ki N ta fase iventu, é kel dia ki tudu algen ta fase iventu. Klaru, é kel-la. Pamodi ki iventu ninhun ka ta aves. U ta li na Xemburgu li nsin, gosi li nsin, ta ten un festa li nsin, é kel dia ki es ta ben ku finadu la di. Infernu pa e ben fase festa tanbe. E sima na Purtugal tanbe, dja N oia algen ta fase festa, e kel dia ki es ta fase festa ki es ta ben ku kantor la di infernu tanbe. Pa e bai di infernu nau, xa N ka fla si pamodi di infernu nau. Bu ta oia, memu anos, sima N fla Juvi Ferrari pa fla, si nos tudu kauverdianu nu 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 uni, nu uni asi, nu uni. Oia i abo ta fase iventu, ami ta fase iventu. Na un mes, nu ten 4 sabru pa nu fase iventu pa nu rakatxa kadera. Pamodi bu ka ta fla si? I o ke sabru nu ta fasi iventu, nu ta djunta, nu ta partilha, nu ta djunta, nu ta partilha, nu ta djunta, nu ta fasi un festa bunitu. Li e, kel simana li e bo, kel otu simana e bo, kel otu simana e bo. Nos tudu nu ta ganha. Kel mesmu dia ki N ta fasi, e kel dia ku ta fasi, e kel dia kel otu ta fasi, kel kel otu ta fasi, kel otu ta fasi. Mosinhu, algen ta konfundi botizadu ku kasamentu, mosinhu. Bon, si nos tudu nu uni, nu ka ta uni. E kel dia ki N ta fasi festa, bu ta fasi festa. Menus, N ka ta fla nen di ki é katxor ki nu munti no ka vena é katxor ki ta bai ta briga pamodi no nu ka ta uni kunpanheru nhos ta odja indianu ku xines ku loja pegadu na kunpanheru nau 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 kel la é kusa más tristi ki ten na mundu anos nu ka ta uni kunpanheru anos si N odjau gosi di nsin bu ta bende bu Bu biskileta mi N ten ki ta buska undi ki sta na mundu pa N pa N pui na kul di kaminhu anu. Si N odjau ku un loja kabuverdianu, N ten ki ta bai pa N bai pa Áfrika pamodi mi é diabu ki sta li. Si N odjau ku bo mudjer, N ten ki ta buska pamodi ke so kel-la ki ten. Si N odjau ku ta trabadja dretu, N ten ki ta papia mal di bo, di bu trabadja pa bu sai di trabadju. Si N odjau ta fasi iventu, N ten ki ta pui boka ma di bo ka ta da sertu, ma so di bo ki ta da sertu. Si N odjau, pamodi bo? Ki nos, nos, anos, anos é sima filha kadera, so pa nu ta fladu, so pa so pa nu ta, nau. É kusa tristi ki ten na mundu. Nton é, munti algen ta kre fasi iventu, ka ta fasi iventu, pamodi? É keda ki N ta fasi ki tudu algen ta fasi. Anos nu ka ta uni. Pamodi sima bu ta oia, bu ta oia, bu ta oia un grupu li sin di kantoris. Es é 4, otu é baterista, otu é kantor, otu é kel-li, otu é kel-la. Ta bai ti metadi kaminhu ta torna para, sin aburu nobu, ti metadi subida. Pamodi ki ta para? Pamodi ten kel un ki é más kadera largu, ki é más invejozu, ki é más siumentu. Pamodi tudu algen krê sta li riba, má tudu algen ka nase pa sta li riba, mosi. Tudu algen ka nase pa ten karu, tudu algen ka nase pa ten mudjer, tudu algen ka nase pa atxa zekinha tudu dia. Ten mosinha la undi ki mosinhu paxénxa na mundu, sô ki no, anos, nos prubléma é kel ka úniku kunpanheru. Nos prubléma é kel da pa más ki kel otu. Pamodi un kusa mosinhu, kusa tristi na mundu é pa bu ta dizeja, pamodi si nos tudu nu sabe di nonde ki nu ben, ki nu sabe ma nu ta kati-kati la di Kau Verdi nu ta ben, mosinhu é tristi, bu ta oja algen, nunka bu ka ta oja, bu ta oja ta fala di kel algen. Bu ta fladu si, e ta e ta flanu e sta na topi ku bon músika. Ma e ka ta, so pamodi dja dja subi un milhon dja ka ta pega ma nau. Kau-verdianu é si. Ami N ten un amigu propi ki no nu kati-kati pa tudu gongu ladera, mosi nu kati-kati la di Kau Verdi, te trun nu troka. Ben pa li, es sta na trabadja na Goodyear dja, pamodi ta ganha kre tre, pensa ke ta ganha más di ki mi kre. Antigamenti ta daba, gaju dja sta ku karu ku kili kila, ta pasa nen ka ta fla mantenha nau. Pamodi atxa dja ma el mete-du vida. So ki mi gosi N ta xinti pena di kes algen la pamodi es ta skese di undi ki es ben. Es ta skese na es ta es ta skese es ta skese di undi ki bu ben mosinhu. Mosinhu kusa más sábi ki ten na mundu. Pamodi inbarkason ta fladu ingratu? Nau. É nos ki é ingratu. Bu ta oia munti algen ki nhos ta kiria djuntu, nhos ta katikati, ma tanbe kel-li livru e daba tenpu antigu na bida. Pamodi bu ta tene irmon ki nhos ta bebe leti na un kopu, nhos ta bisti mésmu ropa, nhos ta deta na mésmu kama. Oji nhos ka ta papia, pamodi diabu ta kanba na nhos, el kanba dentu di ropa li sin. Mosinha sabe ki nu sabe ma nu ben la di, nu ben la di fora, nu ben la di nos kau umildi, nu ben la undi ki pa nu kati kati txeu pa nu ten. Bo nu ta lenbra ma nu ba simentera. La i la na Ntoni Lopi, la Saito, nu ta ganhaba 150 skudu. Si oji nu ta ganha 15 eru pur ora, nu lova nhu Santa Amaro, nu lova Deus, nu lova Santa Catarina. Mas nau, no nu ta ganha pa nu kre pisa kel otu. Mosi, no nu ta skese di undi ki nu ben, mosi. Nos tudu ki ben di Kau Verdi, nu ben ku nos ku nos obu. I fladu ma munti nen ka ta interesa propi ke ke kes tipu di algen zangadu pidingadu mi ki sta runhu. Ki sta runhu pamodi mi nta atxa algen mosi si abo sima sta li Deus dja abriu kaminhu ami sima sta li N kumesa ta fasi ventu dja bira tudu be ki N fasi ventu ta pega pake Deus sta na nha kaminhu. Dja final fasi bo muda sin. Imajina bo sima sta li dja N dja N sta na tra N sta na nha trabadju li. Bu na npuru xefi. Ami dja N ten ki ta mata tudu trabadjador na trabadju pamodi dja ami dja pamodi ami dja é bo son. Nau, mosi. Mosi, nos tudu nu ten ki ta ser umildi ku kunpanheru, mosi. Kunpanheru nau, nu ser umildi pa nos. Nu gosta di nos. Nu gosta di nos. Nu rispeta kunpanheru pamodi manhan bu ta sta bedju, manhan bu ta meste kel algen. Ma mosinhu é tristi maguadu, mosinhu. Mosinhu ta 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 torna kóre fita pa tras. Mosinhu filhu di pasa ma ai ku seba. Mosinhu faita so pe daba filhu di soku na boka la Kau Verde pa seba ba da misa. Ma un kusa go. Seba flalu livru ya daba tempu antigu na vida. Sabi, sabi dretu ma Fasi ventu é pa argen bai. Si Dios ata pu pa argen ba bu iventu, lova kel omi di riba la, mos. Ruspeta nhos Des ki ata abriu kaminhu. Nunka ka odja ma é so di bo ki ta da sertu. Nunka ka odja ma pamodi fidju di. Na un omi ki ta fasi ventu na kel parti la modi e faseu eradu, uniku kusa ku ta faseba el, bu ta yudaba el, pamodi bu sabi algin ki ta fasi ventu e modi. Pamodi si gosi di bo ka da sertu tambi, pamodi odja li, pa N flau di manera ki aves Dios ta pui, Dios ta juda ki tudu pa nha ladu, si tudu algin ten koroson sima di meu, bu iventu ta. Bu ta bira, bu ta bai, bu ta labanta mai konhese di koba, bu ta koi, bu ta koi propi. Mi ki flau, se pa mi. Mas nunka ka bu dispreza kel kusa ki bo ta fasel. Pamodi ten munta algen ki ka sabe trabadja na obra. Kel la ki é prublema, pamodi omi di 50 anu na, na obra di serbenti é feiu. Ma é midjor ki furta. Pamodi di manera ku N kusa, mozinhu, N fika ka sabe pamodi. Di manera ki é papia di, ki é papia dele, ma tanbe é si. Sima es ta odja bu ta txata rakatxa kadera, ami é bo son, N ta mostra dinheru. Pa ki ba fasi venta me? Bo omi riku ta fasi venta? Ora, nhos ta un data di omi grandi, nhos ta fika na tolisa tanbe, ma tanbe é kes koba tanbe ku ta manxa, ta koba mudjer, so fedi ki bo é fidju mudjer, ki Deus dau kastigu. Ma se ba kuatxa, kuatxa mal tanbe, nos tudu nos é ser umanu. Ami N ta odja da nha kastigu tanbe. Dja mi dja N fasi kusa sima oa ta fasi la, nsin ki Deus dan kastigu. Ma so ki falta pa sabi kastigu ki Deus dau. Da so pa dodu. Da so pa dodu, mos. Ka bu toma juiz di omi, no. Abo é un omi ke ten fiu, ten fiu raia, ake mininu bunitinhu, dretu. Mi nta kre poi ventu na sai, mas ka bu kondena koitadu di ventu di, di filiji. Abo sta ma inventu mo ki fetu, sta ma algen ma ta perde muntu dinheru. Si bu era un omi, bu ta apoiaba el, mesmu ke koba bo, mesmu ke kobaba bo. Ô e maltrataba bo? Mostra-i ma ki ta paga fogu é agu. Bu foi más buru ki el, más tolobasku ki el. Bu ta intende? N ta da-u diretu, bu ta intende. Seba, sima u ta fla ma e koba-u, ma e maltrata-u, koba ka ta tra padás. Bu ta mostraba el otu párti, bu mostra-l kel párti mau, kes párti ruin. Algen a ki, a ki sende-u fós pa e ka kema-u, da-i ku agu. Abo na vez di bu apaga lumi ku agu, bu apaga ku lumi. Sima bu ta fla mi ko bo, mi maltratau. Sima e fase festa, bu ta djuntá, bu ta, bu ta da, bu ta da e surpreza, bu ta mostra-l ma bu ten korason grandi, bu, bu ta ruspeta bu trabadju. Má bu mostra ma bo bu trabadju, ma bu krê ganha sô bo, ma é sô bo ki Deus pode da-u. Kel-la go N tra-u pontu. Sima bu, bu fla, bo bu sima ku tinha dizeju pa e ka. Pa ka da sertu. Tenta intende pamodi mi nka mi nka ta liga nhos ami nho ami nhos é riku ma nho ka ta da nada. Pa fla nhos un kusa, sima sima el ta fasi iventu ka da sertu, aves kel tudu kel dinheru ki bu ta tene ku ta fla ma bu é riku, bu ta invisti na un kantor ningen ka ta bai. Pamodi kel-la ka ta fasil, nos é ser umanu. Bu faze trosa di se dinheru ki e pirdi. Má sabe ma Filidji ku bo nhos é dos kuza diferenti. Pamodi Filidji ta trabadja, ta so pa dodu. Filidji ta Filidji ten se fin di mês tudu mês. Abo bu fin di mês é kel ki Filidji pirdi. Pamodi tudu algen ki ta faze iventu ten ki ta pirdi. Ten ki ta faze iventu bu ta pirdi dinheru. Ten ten di manera, pamodi di manera ku papia di el li, bu foi grandi buru propi. Memu grandi buru, grandi algen ki ten mau korason. N ta fla-u di verdadi propi. Nu ta brinka, nu ta diskuti, nu ta nada. Omi, nho dos, nhos é ka mininu, nhos ta konta mintira ma nhos ten 40 anu i 30 anu, ku ki ten 30 anu i na kaza 30 é mi. Nho nhos sta na kaza di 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 4, kaza 50 ki nhos sta, nho dexa konta mintira. N ta fla nhos, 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 nhos sta di sertu idadi. Filhu di un kusa e ta ganhau, e ta ganhau, e ta ganhau, bon, filhu di ta trabadja. Filhu di ten kontratu di trabadja, bon, e pabia ku kantor. Bu ba ku kantor pa bu ba ganha dinheru. Bu ba ganha dinheru. E si tanbe ki e fasi, ma el ka faita ningen, el ka briga ku ningen. Kabadu, si bo era un omi di verdadi, sima bu trakatxa kadera, bu trakatxa kadera, e sima e kobau, bu ta mostra el ma bu ten korason. Ma bu mostra ma bu ka ten korason, ma bu korason e lumi. Bu ntende? E sima e dau ku lumi ki e kobau, ki e kobau, bu ta mostra, bu ta pensaba na bu fidju, pa N ta surprende go. Bu ta bu ta fase bu ta djudaba el publisidadi na si muzi na na si na si iventu bu ta partilhaba pa tudu ken baba pa odjaba pa ba odja si muzika la e ta e ta xinti dentu del e ta fla pora N ka speraba ma seba era bon omi si ma komu bo e ka ningen bu ka bali nada pamodi e tristi. Pa nos kabuverdianu, nu ta kre intera kunpanheru. Ami ka ten algen ki ta koba-m, ki ta matrata-m ô bu ta briga ku mi ki N ta kre tra pa N koiau ku pon na boka. Pamodi di manera ku papia, di manera ku toka nel, mosinhu, é tristi. Ke más tristi é kes trabadju ke ta fase. Pamodi si el ka ta trabadja nen na obra, nen nada, el ka pedreru, ka nada, el ka nada. El mésmu el ta fla ku si boka. Kel-la é livru ki fla. I sima sta li, bo sta bo ta fase ventu. Ô pensa ma sô bo ki Deus, ki sô bo ki é fidju di Deus? Ô pensa ma é sô di bo ki ta da sertu? Nau, fidju. Ten un monti ómi ki sta riba la. Ma Deus di ponba ta bua na altura propi. E ta koka na altura, koka ta kai di dibaxu propi. Ma kume li na tera. Mesmu si bo fasi un ómi, bu ta pua, bu ta ganha mas pontu, mas pontu. Fidju di kanta un múzika asin. Bu ta ganha mas pontu. Sima e ta kobaba bo, bu ta faseba ki un kusa di un omi, di un omi ki ki sa kuse ki un amor, ki sa kuse ki amor. Tudu algen ten amor, memu bo bu ten korason di pedra, ma bu ta ten amor pa bu fidju. I bu ta partilha, sima e ta da xou, ke ta ke ta e ten ki ora di da xou, bu ta pua na storia, bu ta partilha, ma nos konvidadu nos ka si no. Li bu ta bu ta ganhaba pontu ku povu propi. Bu ta ganhaba povu, bu ta ganhaba propi, bu ta ganhaba. Bu ta sima e kobau, bu mostra ma koba ku koba, ma ma ka ma ka trau amor na bu korason. Abo bu abo é sima algen dau ku lumi, bu dai ku lumi. Nhos mata kunpanheru tudu dos. É sima mu é sima u ta oia munti algen ta da algen ku gazulina. Ta da ku algen ku gazulina, ta da ku gazulina, bu ta tra fogu, bu ta lapina, nhos ta mori nhos tudu dos. Abo é si ku fasi. Pamodi abo ta manxa bu ta fasi bu festa tudu santu dia, mesmu festa. Abo pensa si un dia ki Deus puni ngen ka bai tanbe, ku perdi 20 ku 30 mil eru, bu ta kontenti? E ta skese ma manhan Mo ta kume, ma manhan mo ta tene, mosinhu. Mosinhu, ka no nu maltrata kunpanheru di simona, mosinhu. Pamodi nos na mundu, nos é ka nada. Ningen ka manda ki nen, mosinhu. Úniku kusa ki N ta fla pa Deus da-nu é vida ku saúdi. Pamodi, mosinhu, ten munti duensa ki ta punu na pó di kama ki dinheru ka ta, ka ta kura. Ten un monti sufrimentu, bu ta odja ta txora pa kel mudjer dja larga. Mosinhu, N ka ten pa fla mal di ki si pamodi N sta ma gripadu, ka ta da nen pa N fase dretu txeu. Nho fika dretu. Mosinhu, nunka ki algen fase nho mal, ka nho distribui ku mal, nho distribui ku ben. Pamodi maldadi ka ta leba algen nunka. Nho fika dretu.